Baro, bagyo, managanan ti Opong ka na po, sumreken iti Philippine Area of Responsibility. Amente man, dating nga report kini Idol Lawrence. Impasingked ni Mr. Leo lutap iti DOST pag-asa lawag akalpasan ken bagyo nando ket adamanen ti sumaron na bagyo a posible a managanan ti Opong imbatad na a Southern Luzon ti dalanan nang makaapekto lata daytoy kadagiti ada iti Northern Luzon a dinalanan ni bagyo nando kunana akasapulan ti panagan-annad gapot a posible ati bagyo ket goyoden na ti habagat amang papigsapay ti panagtudo na. Tutulong isuna iti Southern Luzon wenno NCR National Capital Region area. Based digiti models tayo no awan unay ti epekto na although mabaling digiti ito rough na when digiti extension digiti cloud class outer rain bands na mabaling dumanon po iti Ilocos Norte pero hanga kasi kapigsa na haan unay nga significant effect no kinya tayo DJ sumangbay nga bagyo. Kabayatan na iti agdama sitwasyon ket ikarkarigatan dagiti residente ti Ilocos Norte kang runaan na kadagiti na didigraan a bumangon manen. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.